A mi ti niŋdili shɛm di nyɛ shɛli kam zaa. A ka problem. Nyin kam niŋ ya. Ka sahi. To di zuɣu ka yɛn yɛli ti ni m-pa di takahi maa. Domi liɣiri beni. Binshɛɣu kam bela yoli. M mi yɛn ka yaa din tooi chaŋ puli. Hali o ma biɛhigu baa. Yawa, n suhu di yuya ni a di ma biɛhigu fiila. M mi ni a yi ti ku ʒiya saha shɛli kam, n suhu piɛlli ŋmanila binshɛɣu. Domi a nyɛla bibila ka Naawuni lee zaŋ bikurili hankali ti a. A nyɛ biɛhigu ŋuna, biɛhigu ŋun viɛli pam. Biɛhigu mi ka n daam bee ka yɛli bɔbili n-nyɛ li. Biɛhigu ŋun nyɛmi ka a kpaŋ amaŋa m-be viɛnyɛliŋga ni a niriba. N daam, di tu ni a che ka a naŋgbani ka di yɛli yɛlimaŋli. Yɛtɔɣ shɛli a ni nya din ka a yɛn yɛli, ka ʒiri ka a biɛhigu puuni. Di tu ni a ni yiɣisina nyin bia ka a mali jilima. A lani n-nyɛ o, pa a lani n-nyɛ o, ka a chɛ ka jilima zoogi a biɛhigu puuni. Di tu ni a tiri a laamba maŋmaŋa jilin shɛli din gam ka di chɛ ni yiriŋ yiriŋ. A lani yi yɛla, dɔnimi yuŋ m-bihi ka a dɔni bihi. O yi yɛla yima ka a yi, a yɛn chaŋ luɣ shɛli kam ka a chɛbisi. Yawa, a mi bo n-lee chɛ ka naa yi su tiŋa ka leei na so n-ʒili shɛli polo ka o lee kɔŋ nimaani ʒini maa, a mi bo n-taɣi li? Ai, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋuna gomnanti, gomnanti, gomnanti zaŋ o nuu n-kpɛhi Dagbaŋ nama ni ka bɛ pu paatinima. Paati ŋɔ yi ti dira nam yaɣili yaaka zaa, bɛ yɛn sɔŋ ba la marafanima ni soojanima, bɛ ku tumdi gala, bɛ yɛn tumdimi. Paati ŋɔ yi ti dira ka bɛ lan sɔŋdi bɛ gba ka bɛ niŋ li. Saha shɛli malifanim daa kani, hal di daa mini ku niŋ gba ka a kuli ʒi a nam gbandi zuɣu, ka so kana ti ŋme a yiɣi ka ʒini. Amaa ka zuŋɔ ka gomnanti ku zaŋ o nuu n-kpɛhi Dagbaŋ nama ni. Gomnanti yaakaza yi ti dira, o bela nanim yaakaza polo. Ŋumbɔŋɔ yi ti dira, ka o be nanim yaakaza polo. Din chɛ ka Dagbaŋ nama ka so yi lan leei so ka o kɔŋ kundi bala. A nya lala biɛhigu ŋɔ mi, biɛhi biɛɣu zaa m-bala maa. Yawa, bɔɣisi maa na ku kanna na. Di ku ka taali. Yawa ni ti ku ʒini a sani ku deeri a hankali. To. Ti ku lan wumdi ka bɛ yɛra ni paɣa yi ku kuli doo, di yirimi. Shɛba dɔɣira, shɛba bi dɔɣira. A mi boli ku taɣiri laa maa. Di pala a wumdi maa, a gba nini ŋɔ ni a ni yɛli. A ba Yahaya yiŋa, bɛ ni daa kpuɣi paɣ so maa, o bɛ a? Paɣa yaa, pɔi ka paɣa ti yɛn ʒini doo yili, di tuhi ni o mila do yino. Domiya, tuuli maa, paɣa daa yi kuli doo, do yino ka o yɛn mi. Amaa zuŋɔ pɔi ka paɣa ti yɛn kuli doo, wai ka yɛtɔɣ bihi m-bala. Nir daa yi yiɣisina n-kpuɣi paɣa yibu ŋɔ, di bi yɛn yi. Amaa zuŋɔ kul lihi ma, amiliyanima di niŋdimi ka yira. Shɛba beni o dɔɣiya o bi dɔɣi a ni kul yɛli shɛm maa ka bɛ zaa niŋdi ka yira. A mi binshɛɣu din tahi li? Dagɔri bɔbili ŋɔ, dagɔri bɔbili. Paɣa ku yɛn kulila doo ka mi dabba pihiyɔbu pahi o yidana maa zuɣu. N-kuli doo ka mi dabba pisopɔin m-pahi o yidana maa zuɣu, o ku tooi ʒini. Bidibisi maa mi gba din kuli lahi bala din bala. Ei, pɔi ka bidibbil ti yɛn kpuɣi paɣa zuŋɔ ti ni ku ʒiya ŋɔ. Yuŋ, wula ku gari o la o dee o niŋ li wuntaŋ ni n niriba ni zuɣu. O ku gari kpe ka o nyɔhim, n-gari kpe ka nyɔhim. O ku yɛn golila paɣiba maa laa hal o ti lahi kpuɣi paɣa ni gba o lahi ka paɣa bukaata. Paɣiba maa mi gba, doo kam o pun mi o. Do waɣala, do jihi, do kinkina, do titali, do kuɣa, binshɛɣu kam o mi o ka ti kuli do yino o ya ka o yɛn niŋ shɛli. To di zuɣu lala yɛltɔɣa yuya yuya ŋɔ ŋun yi bi chɛ biɛha paɣa daa bi chɛni buɣuri baɣari, paɣa daa bi chɛni afa yiŋa, Dagban doo yiŋa paɣa daa bi chɛna, zuŋɔ a yi kuli chaŋ binshɛɣu kam din bi niŋ. Paɣa di bi zaɣisi gba ka o yi dani kana n-ti kuli kpuɣi o kɔŋko n-zaŋ o chaŋ ka bɛ ti be mɔɣu ni ka so bi kanna gba ka nyari ba. Domi yuŋ yi paai, o zaŋ o chaŋ ti da binshɛɣu din bi tu ni o dan ti o, ka o chaŋ ti da ti o, o yi di alaha laa maa miri. Dagɔrili mi na bɔri paɣa, binshɛɣu kam a ni bɔra o yɛn ti a mi. A yi ti kuna yiŋ naai ka a bi lan nyari li yira, a ni o ku yi. To binshɛɣu din daa chɛ ka biɛhigu maa viɛli maa, paɣa daa yi kuli beni ka doo ti liɣiri o, hal a ti chani doo maa yiŋa, yi niriba ayi n-yɛn chaŋ ka a zo ti ʒini m-miri doo maa ka nyin ʒini kpaŋa. O ti kuli miri taba ka yi dii yiɣisi yi, amaa zuŋɔ woi, o ti kuli n-gari kpe puni ka o kpa ti maa, tuma ka bɛ piini maa, di zuɣu biɛhigu ŋɔ n-saɣi yi. Rukaya. Ana picture. N bɔrimi ni ti niŋ business. A nyo o mali liɣiri pam di zuɣu n bɔri ni n mina ti niŋ deal. N bɔrimi ni a chaŋ n-ti bo o shee n-chɛ ka o kuri ka di kpe a ni ka o laɣa. O yi laɣa naagi, di chɛ o zaŋ a chaŋ o yiŋa, chɛ o zaŋ a chaŋ hotel ni. Yi paagi hotel maa puuni, yi deegi room maa, namba shɛli yi ni deei maa ka a text li zaŋ ti ma. A ni ku text li ti ma, di bɛ ni paai minutes shɛli yɛn bela nimaani with marafa zaa ka ti attack o duu maa puuni n-fooi binshɛɣu kam. Kepili ka yi niŋ. Eh, mba, eh, soli bia. Yaba. Na bela yab tibu sani. Naŋ ti chaŋ yab tibu zaŋ o nudee pɔri chaŋ. Laa n-nyɛli. Ka wi ti bi mi a ni kuhi shɛli ti yɛn yɛla a yiɣisi m-bɔhi a nim shee. Ka ti zaŋ vuhi. Ka ti ba maŋ. Pinbu maa kom ti ba. N yab tiri o kom. O kom bɔŋɔ. Nindoo bila. O kom bɔŋɔ. To. Isma. A dɔni yuui ka ka di wum ti. A nam shee ka ti bɔri naa. A maŋmaŋ kom bɔŋɔ. To, hoja. Hoja. Shee. Hoja. Sama.